Ehón óilde dusára point. Zomin thung hoódde, Bomu zomin thung hoódde íbaye ekkán sual tuli ainné. Zibá uggúa Busidongottí Aikkat zade, zaáñs ziín lamba lamba asé, zaáñs híinor máde. Híinot gorí 40 zon manúic Busidong aiyér dé eçé, zaáñs híanoré aguwá goríyoré OC Busidongor, híntu Rasidongor halottí OC oré manúic híin lamai e bagi ókkole kedai loizargói. Kedaiyoré zettót loizargói, Bormar militariye mozbut goríyoré loigiyói, hári loi félaiyé. Tará híinoré Cóttem fara hoódde yíanor mazé raikké, hínti abar but loi zaibar cót mazé neille dé thaim loiyoré, helikaptar loi tará mariyoré, taráttu hári loi félaiyé. Kissú manúic baiccé, kissú manúic dase moijjé. Tóile héçe itará helikaptar loi zettót maijjé, duniya ola ókkole yó saf dedde, tui helikaptar loi kiyá taráre attack goillí? Helikaptar loi kiyá taráre ki goillí? Attack goillí? Tóile maincé yó decóitta ókkole hoódde, tui taráre decóitta maincóre helikaptar loiyóre attack goijjós. Hone Arkanor parliamentor manúic ókkol ziín asé, ítara yó hoór, oinno oinno maincé yó hoór, tui taráre helikaptar loi kiyá attack goijjós en hoór. Tóile Bomu zomin thung hoódde, ite hoódde Filipinor mazé só, aijjó Filipinor kanun tuáñra ata asé, decór bútore Filipin yián asé, yiánor mazé helikaptar loi no mare, direct flight, fighter plane loiyóre mare de. Helikaptar loi no mare, direct fighter plane loi maribo, fighter plane loi mariyóre ze more ze base. Filipinor mazé. Tóile zorurot mozin militariye zettót mazé dec sóoler, ítarare basaibálla bóliyoré ducmonottú ki gorá foribó? Basibálla, basaibálla bóliyoré nizottú saman asé dé híin estemal goríyoré, nizottú ziín kuwot asé híin estemal gorí manúic híinoré basa foribó. Añára zorurot mozin ki hoódde, Bomu zomin thung hoódde, íta hoódde zorurot mozin añára zeén fari plane, aijjó de hoódde helikaptar estemal gorídde, fighter plane udda ziín asé, iín udda añára estemal goríyum, zorurot foredde óile añára húnikiyóre nosaiyum, húnikiyóre ki nogoríyum, añára nize basibálla bóliyoré saman ziín asé, añára nize basibálla iín añára estemal goríyum, en hoór. Tóile uggúa military, tatiya military ba 3 lombóror military, íte zodi yián hoódde óile, 3 lombóror military bútore íte zodi yián hoódde óile, yián boro gundagiri hotá. Toi Mogor gundagiri hotá óile ki óibo? Yiáno ítar gano gundagiri, Mogor bagi ókkole ziyán goijjé, yiáno gundagiri. Manúic, hodún manúic dóriyoré loizor goi, ar 60 zon uggúa loigiyós goi. Champaign ottú uggúa 60 zon loigiyói buli hoiyé, einna einna goródde ítara gano gundagiri, ítara am maincóre gela public ore attack goríbo. Ítara attack goríbo sorkarore, toi sorkaror manúic en hoór eçe de besorkari manúic ó asé. Toi yián duní zonor gá gundagiri de, uite rasta faiyé de, yián loi ki hoór, hoódde añára plane estemal goríyum, zorurot foille, zorurot foredde óile añára plane loi mariyum en hoór. Yar baade arekkán special point asé. Min Aung Hlaing 28 tarikká MCA boiçókot mazé házir óiye. Min Aung Hlaing házir óiye de militaryr torfottí, íte de military bonduk, bazuk ar diyóre házir óiye, torika ar uggúa loi. Lekin militaryr, zar MCA mazé ze lamme thugore, MCA mazé de asé, ze zaráre komiti bandiyóre MCA mazé militaryr torfottí zaráre manúic diyé hítara no óiye. Itará te éte giyé de rei. Zará hé appu ibar bútore asé, tará no óiye. Tóile hé boiçók ibar mazé hoódde ki, añárattú baáttu honókiye decóitta, decóre de asé, dec banaiyóre, decóittare dec banai nodibó, baáttu honókiye. Baáror honó decóittaye honókiye, mane ki billa kuñure horin nodóre en hoitó saádde. Min Aung Hlaing e hoódde ki, foredde ekkán yiánor mazé hoódde, añárattú baáror honókiye zodi añáráre federa petonsu banai dibo hoódde, federa petonsu banai nodibó añáráre. Honó uggúa maincé, honó decé, honó hókumote, honó sorkare añáráre iín banai di no faribó. Tóile añárar decóitta farailla miliyóre añáráttu federa Freetown bana foribó en hoódde. Tóile federa Freetown bana foredde óile decóittattí miliyóre decót mazé party ola, military, zeto dóilla komiti en asé, komiti sára decóitta ziín asé, iínottú yó beggúnottú kucíc goríyoré federa Freetown añáráttu de asé tuthon gorá foribó. Añáráre kiyé aiyóre gorí no dibó de yían guñça decbaci, dectía zedún asé beggúnottí zanon saá. Tóile yíanottí ekka gorí dháikka mariyóre añár koumolla kissú hotá zoruri asé yíanot mazé. Ó Ruáingga báiyain, añáráre yó honó maincé zaiyóre, honó maincé añáráre yó ki no goríbo de, federa Freetown banai no dibó. Ze honó uggúa maincé añáráre federa Freetown banai dito, añára bout age Freetown ói zaigói faittám. Añára bana bolod guruttí dut neele ne sai de. Bolod guruye mute de, dut no de. Bolod guruye mute de, dut no de. Íte dut hoçé faibo? Ítar dut hon jayes no. Bolod gurur dut hon jayes óibo né? Haram. Toi añára bana, añára yó honno honó duniyair maincé federa Freetown, Ruáingga federa Freetown banai no dibó honíki. Añáráttu yó, añárar gín, añárar nizor gín nize, nizoré nize mehénnot goríyoré añára gún añáráttu bana foribó. Toi añára federa Freetown laikká ói fariyum de. Añáráre duniyaye saport goríbo, sinibó de. Kiyá? Añáráre duniyaye bekkúne Allah hoódde ki tuáñra añárar dóri táko, aññí duniyaye bekkúnoré lati mariyóre tuáñrar théng gola dim. Duniyair mazé zettó tok sókkol táibo tók ín beggún tuáñrar zefot bóri dim. Ene? Toi añára de zaga yíanottú fissá de, añáráttu de asé ek théng Allar rastat, ar ek théng bondar rastat, duní mikká di raká foré. Toi kiyólla Allar rastat mazé duní théng dito hoiyé añára ek théng loiyóre duniyar rastat di boóri. Hétolla añára faida yó hé dur faidde. Tóile añáráre de tot federa Freetown kiyé banai no dibó, añára gín añáráttu mehénnot gorá foribó, Ruáinggar dec, Ruáingga citizen honíkiye banai no dibó, nizor gín nizottú mehénnot gorá foribó, añára de asé no gorír. Toi gorír, gorír, homot deri, aró beci goittám, aró beci óito. Gorír, no gorír buliyóre, no gorítam buliyóre añára aró yattú beci dure dá zaitam boi. Aziya zibá añáráre duniyar sorkar uore añára aiccí, duniyaye añáráre goniyóre bát foóñsai der. Allaye diya bar. Tóile añárar ibá añárar átottú goli zaito goi. Añára bout dukké mehénnotor fore añára uggúa zat duniyaittú añázi zargoi de eçé, añáráre ekká tók diyóre tuáñra maincór lisot ano, Allar hókum asé, Allar mazé rahámot goríba, añára de Allattú magiri. Tóile duniyair maincóre yó fóti fóti ki gorá foré, asbabot félai diya foré. Sói añára oinnai háiye de, añáráre jenosaid goijjé de, añáráre en goijjé de, ín daháiyoré tará añáráre yá uzurot hábar de. Íbare ki hoó de, hoó de uzurot, uzurot mani luçat hái foço tákor, cúkkur sóri kualot hát. Beçauwa hoó de dhabul uwait mazé bazá di dóri loi giyé bóli kualot hát no né. Cúkkur sóri de, cúkkur sóri ham nái, hóros nái, miling goijjé sóli hár, kemor mazé uite der ite hár. Eé? Bana thaime thaime fúnguwa loiyóre uitalloi, italloi, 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 maijjalloi, kuillalloi, beggúne hotá hoór, beçar hotá beçi no maner, beçir hotá beça no maner, beçaiye tinnúa dóri boóri, elain beçaiye, beçiye dóri, só uañtúa dóri boóri, ezzonor guccá uore ezzone iti zite bate gorá cúru goijjé. Kiyá? Endilla ói giyé de federa Freetown boni no faredde. Tóile cisínoré añáráttu de asé, no boner, no gorír, noór, éilla mikká lagedde añára, kintu bicí durótte alok óiyore añára ekkán zagar mazé ek dhoilla mikká óiyi. Añára Ruáingar zagat wá, ek dhoilla mikká añára uggúa sistemot óiyi. Allar mazé añára ham gorír, duniyaiye añárar ham gorér. Lekin ham zeddúr jolti óon accíl, ham yían noódde étalla, añára ki ói zargói de, nozore nize noór bóli tari boói zargói de. Bonor bage no háite monor bage háiyore añára góli zargói de mikká. Étalla añáráttu zorurot asé. Añáráttu ki asé? Zorurot asé. Beçiwátte beçawáre banai do. Decótta, decór, decóttálla ham goríballa. No buzé de ítare buzábon. Nuksan gorón no buzábon. noóile targán tuñí buzí lon, noóile tuáñrgán taré buzái di faro. Héddur. Ehón zobana soledde ibár mazé torika híin nái. Targán tuñí buzí lon, tuáñrgán taré buzái don, íba nái. Ŋaú gotha beci issá. Allar mazé bekkúnore basai rakók, musibotottí, duniyabi bura azbabottí. Amin.